Ata babalarımız xəmir içimlikke başını salmağanlar, şeyler içkənlər bulsa bol, dağı nərsə şey bulmasa türlü ulanlarını kiptirip şundan şey içip oturanlar. Hazır indi kırsan ki bitka tuğlu türlü türlü şeyler, ama qaramasdan qarıysın, yaxşı mı yok mu? O neşektar sıfatını bilsen yaxşı ikanını. Akşasında tek uylap tırmasın, tülərin, bayası usip para, usip para. Әлі мен яңада кассада өткенде башта тиге бакс бакс дигәч мен әйтәм, бу инде инглиз телендә шул пакет чай дип килеп сорасам кассадан, ие пакет. Мен әйтәм, урыс телендә дә бер нәрсә язмаганнар, канунны бузалар дидем, шунасын инде барып бүтән коробканы алдым да, кичкенә генә коробка 319 сумма. Шунасын кассада татар ханымлары шунага әйтәм. Мен әйтәм, менә сауда үзәгендә кергәндә әйттем, мин хәзер тиге фильм ужасов аларга йөрмим, чөнки кибеткә керсәм, кайсы нәрсәләргә бәяләр котыртканнар, менә сиңа ужас настоящий дим. Булар үндәми утыра. Алар инде гади эшчеләр, аларга нәрсә әйтергә инде, алар хакы да юк. Ул, мәсәлән, сауда үзәгендә анда аңлыйлар кайсылары. Пекарнида кардым бәяләре ни, шунда күрдем, урысча сөйләгәндә мин әйткән идем, бер әби алган, пенсия алгандыр бәлки бүген, шуңа охшап шартланып алган инде ике тиге нәрсә, эремшектән ясалган конверт дигән ип, ни шул пешерелгән һәм тагы нәрсәдер алган инде, шундан бәлки утырып инде аңладым мин, бәлки ул безнең татар әбиседер, ул бүтән нәрсә алмаган, ә шуны алган, шәй ишергә күңел ашырган. Менә аларга пенсиялар кичкенә, айына бер бәйрәм шул. Алалар да шул нине эремшектән ясалган шул нәрсәне белән шәй ишәләр. Әйтегез, менә кайын баллары, кая аларын, оныклары кая, нигә алар ишмасам, киләм икән, менә сырысы килә кайсы вакытта. Килеп бер тәмле төмле алып килеп, күңел ашып, шәй ишертеп, я нимә юк, әле бер bizden anne merhum etedir ya bir indi jetim bulup kevge çıktı da şunasın indi tuğanlar arasında bir eme etemeydi şoltege mine di tuğan anasın nişe yıl davırında bir de yumga kını muça kırtıp samavur şeyge de şakırmadı dili anda elikta buldu ol avulda elikta buldu şundi hal hazır da kışı Ülken yaşta nitmeyene karşıma kile, anası kile, sabı balası kile, olana kadar ne salgan bu şartlarını kit para oltuge ayta bir kaydada makal halkının makali var. Sin sine yerdem itkenlerini yakşılık işlegenleri sin yaratmışsın, sin yaratasın. Kimge yerdem itken şularını yaratasın. Hakta indi sözeyi. Kişi yerdem ite, yerdem ite, yerdem ite. Ol sine nişiktir. Инде яхшы караган була. А бу кеше канагат булмый кайсы вакытта әле бер җитәкче әйткән иде миңа бер ярдәм итәсең, ике ярдәм итәсең, өченче ярдәм итмәсәң син душманга әйләнәсең ди. Ансы дөрес. Тормышы шундый әйләнеп бара. Капитализм нәрсә ди безне мәктәптә укканда, университетта укканда проклятый нәрсә, проклятый капитализм дип дигеме? Әймеш. Кыргый дикий капитализм дип. Шул элек ул коммунистлар, мәсәлән, динне юкка чыгаргач, дин әхилләрен атып бетергәч, кайсыларын инде сүргәч, алар инде кайсыларын утырткач, жанда юк иткәч, алар инде кирәк бит. Природа не терпит пустоты ди. Шуңа күрә социалистик идеологияда кирде. Алар шул социалист идеологияны мәктәпләрдә обществоведение дигән шулда предмет дип атарга була. Шул буенча укытучылар безгә инде аңыбызга сиңдергә тырышадыр һәм университетта төрле бар ие марксистско-ленинский философия, научный коммунизм, мәсәлән, төрле-төрле диамат, исмат һәммәсендә тырышалар, шуңа күрә аз-маз булса да ул кешенең аңына кирип китәдер. Мин әле вакытында трактористларны укыттылар да, шунасын трактора отырып, анда бір ауылдағы бір бірсі абыйым айтты бит. Шуны
біреулер келген ауылға қонаққа. Фаридун бұш алқаш, а, местный алқаш деп, шылай деп шайарты мы, дұрыс мы айткен, шылай шайартып мы айткен мы. Шон кібік, алар, біздің халық, шо нетіп енді, ағафу еттігіз, шо менден сұраған е, мен айтам, біздің, ну сұрады, мен айттым енді институт ауылда жоқ нәрсе әлі болды обществоведение шунда ма мен айттым капитализмда емес кіші кішімеңге человек человек волк деп турдан айтамын енді яр тәржіме айтып тұрмаймын а в советском обществе человек человек друг товарищ и брат деп шон кебек шулай тыршалар е оңға сеңдірге халық көбісі алар шанып тыршалар еді бір-бірсіне яқшылық ішілерге олақта ғади ешәділер, мәселен, сөйлейлері есілтігі половичок де ішік алдына шында ашқыш, шол ашқыш шында қаммәсінде ятадыр едек. Анды келген кішісі туғаны да келсе, танышы кіріп кетті, біздің ауылдан міне бізге двоюродная сестра деп атылар енді орысша шул мәселен ол ауылда тұрып кеткен шаһарға анда бірінші жылдарда ғади ғанди яшаған ғади анда ауылдашылар барып шунда үйіне барса ол жоқ екен қапқан ашып кіріп үйінен ашқышын тауып кіріп шайын қойып шайлар ішіп кетелер бізде ауылдан кіші келген шай ішіртуге керек ауыл келе оланда үйінде жоқ олар аны қарамастан білелер бит кім екенін шуна көре бик яхшы деп атағанлар бір уақытта енді әне мәрхүм айта балам анда барып жүрме мен айтамын неге анда де кілемдерін ұрлап кеткенлер үйінді алып шыққанлар де анда де жүрме ол жаққа анда көрдің ме нәрсе әлденсе ойларлар де шон кібік ол міне тұрмышта ол уақытта біраз халықны үйгенде тұталар е везде деп орысша айтмышли аларны тәрбиелейлер е шуңа көрә алар аз болса да кіші арасы болса да өзін біраз тұта иді а қазір енді ерік бергеш алар ашырып жібереләр алар тігі кинолар қарап кинолар ілік бізді тәрбиеледі кинолар мәселен тәрбиеледі шондай болуға керек деп а қазір уақытта кинолар кішіні аздыра түрлі юлдан шығарып жібереді дұрыс юлдан кіші өзгеріп енді нешіктір анда уақытында қарадық бет крутой крутой деп 90-шы жылдардан кетті ме шунда видеолар көрсеткенде емес крутой крутой деп аны емес айтырсың бір не ғұрланарға бола то крутой то крутой то смятку дей шун кебек алар ана тігінде бар қайда ташлар қойғанлар шунда шул 90-шы жылдарда бик көп кіші шылай то крутой бол то стал смятку деп нетерге бола міне шул енді айтасың келе міне ол біздің тұрмышта жәмғиятындағы шундай неше келді міне ол общественное настроение деп атарға бола өзгерді да кішілер де өзгерді қызғанышқа қаршы шуң білен тамамлы сүкіле тыңлаған үшін рахмет есен сау жүріңіз